Hello ripengrang, nisoengba sakantikon rimchaksotaia Morning Teer channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Degimina, anga na·simangna morning-o kal·na gita gutirangko on·angna, day-nade game off mo. Unigimin na·simang morning-o kal·bone. 17 tarikna na·simangna on·atna, 17 tarik, ja 7, 2026. Mijalni first round, 16 tarikni first round-ara 24-ko kal·aha, FR-o. SR-ode 73-ko kal·aha ne. Da·ode target-rang namen namenga, angni game code aro formula house aro ending baksa. Unigimin anga na·simangna namen target-rangko on·atgen, badia target ong·batenga, uko na·simangna saldawile on·angen. Unigimin na·simang ma·sia gni house-ko kal·a, doe badia house-ko kal·a, iako anga na·simangna game code-ko last-o on·angen. Unigimin na·simang gital ong·e nigenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe aro video-ko ning·on video-ko like ka·na gita gualnabe. 17 tarik, Skulbal salo kal·na anga na·simangna house aro ending-ko na·simangna on·atna. Skanggipa house-ara 2 house mo. 2 house aro 7 house. Ending-ara 5 ending aro 0 ending. Ia house aro ending-oniko na·simang ulta bulta dake gutirangko kal·bone. Ulta bulta dake kal·bo. 05, 50 kal·bo. 27, 72, 25, 52, 20, 02, 75, 57, 70 aro 07. Ia house aro ending-oniko na·simang kal·engon ulta bulta dake gutirangko kal·bone. Ianoni important ong·batenggipade 20. 20 namen important ong·enga. Na·simang bang·e hit ka·e kal·na sikenchim ong·ode, 20-ko na·simang 500-rangni morning-na kal·bone. Mingsako 500-ni na·simang hit ka·e kal·bo 20-ko ne. Da·ode na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna, uni ja·mano na·simangna game code-ko on·angna. Direct number, jemangan morning-o kal·na, personal kal·na gita am·engachim na·simang contact ka·na gita man·gen. Na·simang call ka·bo, anga gutirangko on·atgen, single guti ong·aigen ne, single guti, single house, na·simang kal·na sikgiparangde contact ka·bo, morning-na ne. Direct number-na anga na·simangna on·atna, 56, 61, 20 aro 92. Iarangoniko na·simang kal·engon ulta bulta dake kal·bo, jekon anga gutirangko on·engachim, na·simang ulta ka·e kal·bone. Mingbri guti, na·simang iarangko ulta bulta dake kal·bo. Da·ode anga na·simangna hit number-ko on·atna. Hit number-na minggittam gutiko on·atna. 11, 77, 14. Mingsakosan na·simang ulta ka·e kal·na gita nangaigen, minggnide pair number, 11, 77. 14-ko ulta ka·e kal·bo, 14, 41 dake ne, morning-na. Degimina da·ode anga na·simangna game code-ko on·angna, game code-onikoba na·simang kal·bo. Single house-koba na·simangna tarie on·anggen. FR-ode 24-ba mo, 2 house aro 4 ending. 2 house-ko kal·genchim ong·ode 7, 6 aro 2. Ia ge·gittam house-rangko kal·ronga. Ending-ara 4 ending-ko kal·genchim ong·ode 3 ending aro 8 ending-ko kal·ronga. Da·ode na·simang 2 house-ko ra·batbone. Gutikoba tarie kal·batbo 2 house-ningko. Na·simang house ra·bo 2 house-ko ne. Una agreba gutiko tarie kal·bo 23, 28. Una agreba gipinrangkoba tarimina kal·bo. Ia 7, 6 house-ningkoba. Aro bang·bate na·simang kal·ina sikenchim ong·ode, 2 nokko kal·genchim ong·ode, changnide kal·ronga, unigimin na·simang house ra·bo 2 house-ko, aro 2 house baksa gutikoba na·simang tariemingna kal·bo. De, na·simang morning-o iarangko kal·bo, kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.